Felly helo i chi gyd, a chroeso i benod arbennig iawn o Colli'r Plot, lle dwi'n cael y fraint a'r anrhydedd o gael sgwrs fach efo un o awduron mwyaf cyffroes, mwyaf mentrus, a swn i'n dweud mwyaf poblogaidd Cymru. Be ti fel o'na ta, Llwyd, Wel, fel intro? t'mo' ma' ma' poblogaeth yn spectrwm yndyw e? Ti ar un pen a ma' pawb arall ar y pen arall ag yn brwydro am y canol. O, ie. Ie, reit. Llwyd Owen, croeso i Colli'r Plot. Ti'n oce? O, fi yn grêt, diolch yn fawr i ti Manon. T'mo' llyfr arall yn y bag a gwahoddiad i ddod ar un o fy hoff bodlediadau. Wel, ti'n bodlediwr o fri hefyd, yn dwyt? A felly, yn sgil hynna, dwi'm yn gwybod faint o drawstoriad sy'n 'na rhwng gwrandawyr Colli'r Plot a gwrandawyr Ysbeidiau Heulog, ond jyst rhag ofn bo' 'na rai ohonyn nhw, be 'di dy hoff gaws? Ti'n gwybod be? Fy hoff gaws i, fi'n caru loads o wahanol gaws, ond fy ffefryn i yw Primula cheese spread ar O, ar llwyd ar be? tost gwyn siep, sim byd gwell. O, ma' hwnna'n scum. Go iawn? Yeah, seriously. Waw. Wel, ma' hynna'n deud lot am dy gymeriad di yn y dechra. Dwi 'di i'r gwrandawyr, dwi 'di gofyn y cwestiwn yna, achos dyna 'di'r cwestiwn cynta dach chi 'di bod yn gofyn i'ch gwesteion ar bodlediad Ysbeidiau Heulog, ynde? Ie, wir. Ia, a ŵan dwi'n dallt pam, achos dwi'n barnu chdi dipyn bach am dy arferion cawslyd. Ma' mor hawdd, t'mod, do's 'na ddim ateb anghywir, ond ie, byddwn i definitely'n barnu beth bynnag chi'n gweud. Wel, dyna ydi'r ateb anghywir ti newydd roid. Nes di sôn yn fan'na ŵan, mae gen ti nofel newydd allan cyn bo hir. Dwi'n meddwl fydd o allan tua'r un pryd a 'dan ni'n rhyddhau'r podlediad yma. A dwi 'di cael y fraint o ddarllen y nofel yma a Llwyd, dwi isio holi amdano fo mewn ffordd sy'n mynd i roi llwyth o spoilers, ond dwi'm yn cael neud yna. Ond jyst llongyfarchiadau enfawr i chdi, achos t'wod, os ti'n gwrando ar Colli'r Plot, fyddi ti'n gwybod dwi yn ffan mawr iawn, iawn o dy waith di. A ma'r genre ti'n sgwennu yn 'i yn unigryw, swn i'n deud. Wel, o'n i'n mynd i ddeud yn y Gymraeg yn fan'na ŵan, ond dwi'n meddwl allan gyffredinol. Dwi wastad yn ryw deimlo bo' chdi'n sgwennu y petha ofnadwy o dywyll yma, a'r petha sy weithia yn anodd i'w darllan, ti'n gwbo? Ma' 'na un nofel ti 'di sgwennu nes i ddim gallu cario mlaen achos oedd o'n rhy ddychrynllyd i Bai. fi. Dwi'm yn gwbo, ond o'dd o rwbath efo O, fi'n roid gwbod. Fix yn y Ie. llygad, Fix Ie, Fix yr yr ergyd y olaf llygad. oedd honna. 'Na ti, nes i jyst feddwl, Llwyd na, Ie, dwi'm yn oedd hwnna'n gallu. fi'n meddwl nes di gyrraedd y pwynt lle oedd y dehiryn yn defnyddio Albus Oil yn lle dŵr O! mewn hen fath o Chinese water torture. Ti'n gweld? Ond mor ofnadwy o ddychrynllyd ydi'r petha 'ma sy'n digwydd. Dwi wastad yn teimlo fatha bo' chdi'n sgwennu efo tafod yn y boch a bo' 'na ryw fath o bellter yna. Ond nes i deimlo efo'r nofel newydd yma, Helfa, bod y tafod ddim gymaint yn y boch a bod o'n fwy dychrynllyd o'r oherwydd. So ti'n cytuno? Ti'n ymwybodol hynna? Na. O, Yw'r wir? ateb. Yym, dwi ddim yn siŵr os, dwi'n derbyn yr tafod yn y foch. Oce. Jyst achos, ond t'mod dyna'r peth, ma' y ffordd 'yn ni gyd yn gweld gwaith pobol arall yn wahanol wrth gwrs, ond achos be dwi'n treial neud gyda fy nofelau, t'mod ma' fe'n dod lawr i un peth a dwi jyst isie cyfleu cyffro, yym, Hmm. ym mhob os ddim ym mhob tudalen, ym mhob pennod, dwi'n dwi dwi eisie i'r darllenydd ddod at ddiwedd bob pennod a t'mo' a bod eisie cario ymlaen yn syth a Ie. t'mod dyna be dwi 'di bod yn treial neud o'r cychwyn. Ond gyda'r nofel yma, ei henw yw Helfa, a bydd 'i allan ar y 5 ar 20 o Ionawr. Yym, be o'n i'n treial neud fan hyn, achos bod 'i'n rhan 3 mewn trioleg, do'n i ddim eisie ailadrodd unryw beth o'n i 'di neud yn y ddau yn y ddwy nofel flaenorol. So, Ie.
o'n i eisie i'r 2 nofel fod yn wahanol iawn i'w gilydd. So ma' Rhedeg i Paris yn sôn am Sally Morris, y detective wel polismones ar y dechre sydd yn dod yn detective. Ond ma' hi'n t'mo' ma' fe'n fi'n offi chware gyda tropes y nofele trosedd yma. So Ie. yn Rhedeg i Paris, Sally mae'n mynd yn rogue ie so t'mo' mae'n ca'l 'i diarddel o'r gwaith, a wedyn ma' hwnna'n arwen ati hi yn cynnal achos ei hunan i ffwrdd o'i gwaith. Wedyn yn o glist i glist, ma' o glist i glist yn police procedural t'mod mwy confensiynol gyda Sally a'i phartner hi Daf, partner gwaith hynny yw, yn mynd ar drywydd llofrudd cyfresol. So o'n i'n bendant bo' fi ddim isie ailadrodd yym unryw beth o'r ddwy nofel gynta yn y drydedd. So yn y drydedd ma'r drydedd be' o'n i a ma' hwn yn myn' i swnio'n rili wanky nawr amser fi'n gweud hyn, ond be' o'n i'n anelu at odd rhyw astudieth o densiwn. O, Yym t'mo' be'? Ma'n rhyfedd ti'n deud hynna achos, wel dyna ydi o'n berffaith. Mae o yn un o'r chydig wel dwi'm yn gwbod os dwi erioed 'di darllan nofel yn yr un ffor a dwi 'di darllan hon o'n i'n wir yn teimlo fatha bo' fi'n darllan trw mysydd. Good. Na T'mo' fatha dwi'n gorfod cario mlaen a o'dd o mor compulsive, ond hefyd o'n i fatha plîs dwi'n gwbod bo' 'na rwbath uffernol yn mynd i ddigwydd, wel a dwi'n methu stopio darllan o achos mae o ar fel hyn o hyd. ie. So t'mod so be' sy t'mo' ma'r dehiryn sai'n myn' i enwi fe, ond ma'r dehiryn yn y nofel ma' fe'n dweud fi'n meddwl yn yr yn y bennod gynta ma' fe yn ganolog iddi, fi'n meddwl yr ail bennod ma' fe'n gweud be' ma' fe'n myn' i neud. Ma' fe'n dweud Ie. yn blwmp ac yn blaen ar tudalen I don't know 8 neu 9 dwi yn myn' i ddial a dwi yn myn' i ddiflannu. So ti'n gwbod fel darllenydd taw dyna ei nod e. Ond ti ar y daith efo fo am lot o'r ffor hefyd Ynde. dwyt? Felly ma'r ffaith bo' chdi'n t'bo' ti'n cerddad yr un llwybra' â fo, ac o 'na un darn yn arbennig lle oedd rhai o'r cymeriada eryll mewn parc efo'u plant, Ie. efo'u plentyn ar ci. Ac o'n i jyst yn darllen o ac oedd o'n olygfa eitha braf, teuluol, wbath cyfarwydd iawn i lot fawr iawn ohonon ni. Ond achos bo' chdi wedi roid yna yn y dechra bo' chdi 'di t'bod roid bwriad dihiryn 'ma, o'n i'n teimlo dwi methu ymlacio i fewn i'r peth braf yma achos dwi'n gwbo bo' 'na wbath Ie. uffernol yn mynd i Good ddigwydd. t'mo' ma' hwnna'n hyfryd i glywed achos t'mo' fel wyt ti'n gwbod erbyn bo' ti'n dod at ddiwedd nofel yn enwedig amser mae'n ca'l 'i chyhoeddi ti 'di darllen 'i gymaint o weithie mae'n anodd gwbod os wyt ti wedi t'mo' cyflawni'r nod a'r amcan o ti t'mo' gwreiddiol. So ma' fe'n grêt clywed bo' wedi ca'l yr effaith yma arnot ti ag O, be' gwych o'n i dwi weud. be' o'n i isie tal hefyd o'dd y gwrthgyferbyniad yma rhwng yym bywyde teuluol eitha hapus a dedwydd. So ma' gyda ti gymeriad Sally a'i theulu hi, ei uned teuluol hi, Ben ei Mm, phartner, Evan ei mab, Kitty ei mam. T'mo' ma' nw'n gyfforddus. Ma' 'na brobleme t'mod reit fach wrth gwrs yn plagio pawb, ond yn gyffredinol ma' nw'n reit hapus. A wedyn ma' gyda ti gymeriad Hels a'i theulu hi ag t'mo' er bo' nw'n byw t'mo' ma' Sally a Ben yn byw mewn tŷ crand yn rhan t'mo' y crachach lle ma'r crachach yn byw yn y dref. Ma' Hels a'i mab dau ma' nw'n byw mewn tŷ cyngor. Ond ma' nw'n hapus hefyd ond be' o'n i'n treial neud gyda hwnna o'dd dangos achos t'mo' ma' fy mywyd i yn gyfforddus ag yn hapus. Yym a be' o'n i isie dangos neu falle be' o'n i isie chware gyda o'dd y teimlad 'na bod galle popeth fynd tits up ie, heno. ie. T'mo'? O'n i wir yn licio cymeriad Hels. A ma'n drafodaeth 'dan ni 'di ca'l y Colli'r Plot cwpwl o weithia' lle 'dan ni 'di sôn am ddynion yn sgwennu merched, a sut 'di o ddim yn gweithio bob tro i ni fel merched t'mod 'dan ni'n gallu darllen o a me'wl ia dach chi'm yn
dallt hyn, ond o'n i'n teimlo fatha, o ma' hwn yn taro deuddeg yn llwyr, ti'n gwbo, ac o'n i'n edmygu hi yn fawr, o'n i'n meddwl i ddechra, o lle ti'n mynd i fynd efo hon? T'mo' lle ti'n mynd i fynd efo'r berthynas ma' hi yno fo hefyd? O'n i'n meddwl, dwi'm yn siŵr lle ma' hon, be' 'di trywydd hi, ond o'n i jyst wrth fy modd efo 'i. Be' 'di hanes hi 'ta? Wel, t'mo' ma' i ddechrau nâi weitho ti am gymeriad Hels nawr, 'os ma' 'na stori hyfryd tu ôl i i'w chymeriad hi, ond o ran yr ysgrifennu am ferched yma, ges i, amser i roi'r cefndir i ti, nes i weithio, ar theatr, ar ddrama lwyfan 'te, gyda Hannah Jarman yn 2018. Yym, a nath hi ma' hi'n ffan mawr o'n ngwaith i, wastad wedi bod yn gefnogol iawn, ond nath hi herio fi i ysgrifennu cymeriade benywaidd gwell, basically. O waw. A nes i ddweud wrtho hi, "Oce, fi'n myn' i ysgrifennu cymeriad i ti." So Sally Morris yn fy mhen i yw Hannah Jarman. Waw, ie Ie, wir. ie, ie. So O ma' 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 hynna ma' hyd mor yn o'd. rhyfadd achos dwi'n trio meddwl yn 'ym mhen sud oedd Sally Morris Wel cyn i chdi ddeud hynna ŵan. ma'r ma'r disgrifiade ohoni yn Rhedeg i Paris, disgrifiade o Hannah, you know? So gyda'r fath o, t'mod, gwallt hir brown, t'mod, croen porcelain gwyn, stwff fel 'na. So Hannah sydd yn fy meddwl i, amser dwi'n ysgrifennu Sally. Ond ges i ddarn yym, o gyngor gwych gan fy ngolygydd, Meleri Wyn James, amser mae'n dod i ysgrifennu am gymeriad sy'n wahanol i ti, boed Ie. yn o rhyw gwahanol neu falle o rywedd gwahanol neu o gefndir neu o hil gwahanol, be' bynnag, yw i beidio ffocysu ar be' sy'n neud ni'n wahanol, ond i ganolbwyntio ar y pethe sydd yn gyffredin gyda pawb. So, yn Ie. hytrach na, t'mo', ma' 'na gwpwl o ddisgrifiade o Sally yn Rhedeg i Paris, ond erbyn hyn yma do' 'na ddim. Sai'n yn disgrifio regime Colli'r hi na dim byd fel 'yn. Sai'n myn' i O wneud na, hynny, reit? ond dwi'n meddwl dyna ydi un o'r rhesyma pam ma'r merched yn gweithio yn dy lyfrau di ydi achos swn i ddim yn disgrifio regime Ie. Colli'r mewn Falle llyfr, ond weithia dwi'n meddwl bod sgwennwyr yn trio na wel ma' cyngor Meleri'n yndi. berffaith deud y Ma' fe gwir. yn. T'mo' ti'm yn sôn lot am y stwff Na. amdanach chdi dy hun nagi? Canolbwyntio ar y ffordd ma' pobol yn teimlo, a ffordd ma'r Ie, pobol yn, t'mo', yn gweld y byd a'i safbwyntie gwahanol nhw, yn hytrach na, t'mo', meddwl y gormod a ffocysu'n ormodol ar y gweledol. ie, A so gyda hynny, wrth gwrs ma' raid i ti roi disgrifiad, t'mo', eitha ie, o bryd i'w gilydd, o bob cymeriad, ond i beidio mynd dros ben llestri ag i neud e mewn ffordd gynnil. So, gyda cymeriad Hels, er enghraifft, actually, jyst i sôn am cymeriad Sally, so yn amser dwi'n disgrifio hi yn Rhedeg i Paris, dwi'n disgrifio y ffordd ma' hi yn, mae'n gwisgo dillad, ceidwadol iawn achos ma' hi yn, t'mo', sydd yn mynd yn groes i'w greddfe hi rili, achos ni'n ie. cwrdd â 'i mewn pyrth uffern lle ma' hi'n gymeriad hollol wahanol a mae mewn i fel bach o, sadomasochism a stwff fel 'yn. Ond yn y gwaith mae'n gwisgo'n geidwadol os dwi ddim isie sefyll allan achos mae'n gweithio mewn byd patriarchaidd iawn. So dwi ddim isie sefyll allan, mae jyst isie neud 'i job, reit? A Ie. gyda Hels yn bennod gyntaf Helfa, dwi yn, disgrifio hi. Ond dwi byth yn dod nôl ag yn ailadrodd hynny, jyst achos 'na gyd dwi isie neud gyda'r disgrifiad cychwynnol 'na yw rhoi darlun ym mhen y darllenydd, a sim isie dod nôl at hynny wedyn. Yym Oedd gen ti rywun yn dy feddwl pan oeddet ti'n sgwennu amdani hi te? Okay, so, stori y Hels yw, stori fy ffrind i Delyth sydd yn byw ym Mhentraeth. Delyth yw un o ffrindie agosa a cymydog fy chwaer yng nghyfreth Sarah. So dwi 'di adnabod Del ers probably, wel, ers 20 mlynedd erbyn hyn, a, am ran wel, tan tua 6-7 mlynedd yn ôl o'dd Del yn gyrru tacsi o amgylch Ynys Môn a ardal Bangor.
So, t'mod fi 'di ca'l lifts gyda'i yn 'i thacsi nifer o weithie, ond bob tro byswn i'n gweld Del, t'mod anochel oedd e yn y dafarn neu mewn barbeciw, so t'mod oedd y diod yn llifo, a bysen i jyst yn bron yn obsessive isie yn gofyn cwestiyne iddi. O'n i isie gwbod am y gyrru tacsi yma achos t'mo' o'n i Ie. yn syth chi'n mynd bloody hell ma' hwnna'n gorffod bod yn beryglus reit? A wedyn byse Ie. hi'n a ma' Del yn stori wraig ei hun, a byse hi'n dod nôl gyda'r storis yma o t'mo' ar yr argraff gynta yn hollol angredadwy. Ond yn y diwedd, ar ôl siarad, t'mod, fel hyn gyda hi dros nifer o flynyddoedd yn y pen draw, oedd gen i y syniad yma am gyrrwr tacsi, a wnâi wrthot ti lle ges i'r ysbrydoli gyda hynny mewn munud os ti moyn, ond o ran Del, nes i iste lawr gyda Del am ryw awr a hanner falle 2 awr o recordio sgwrs lle o'n i jyst yn gofyn cwestiyne iddi am ei phrofiade hi yn gyrru tacsi. A faint ohonyn nhw sy'n bwydo'r nofel? Wel dyna'r peth, so t'mo' yr un amlyca yw ma' 'na olygfa neu ma' 'na bennod gyfan lle ma' hi yn gyrru hen ffrind i brynu cyffurie mewn Mm. ardal rili dodgy. A ma' hynny yn t'mo' straight up stori Waw, ges ie. i wrth Del. Ond ma'r holl beth t'mo' so ma' hi'n gorfod delio gyda lot o ddynion yn teimlo 'i choese hi a Mm. t'mod yn fod bod yn bod yn t'mo' yn ei chamdrin hi yn rhywiol ag ar lafar, a t'mo' o'dd hwn yn rhwbeth bob dydd. Yym, Gosh. t'mo' wedyn mae brawd hi Meical yn yr yn y stori, wel mae gan Del ma' ganddi 2 frawd, ma' un o'n nhw yn fath o un o un o head honchos cyngor Sir Fôn, a ma'r un arall yn fel dafad ddu, t'mod bach yn Ie. dodgy. So t'mo' so dwi 'di pigo. Wrth gwrs dwi 'di troi'r cymeriade 'ma a wedi wneud nhw yn ffuglenol, ond ie ma' nw wedi angori mewn reality, a i ddachre, so ti'n gwbod y drefn amser ti'n rhoid cynnig mewn am gymorth ariannol gyda'r cyngor llyfre, ti'n gorffod rhoid teitl ar Ie. dy nofel arfaethedig, a'r teitl gwreiddiol y nofel yma oedd just Del. Yym, O a ie. amser nes i wedyn feddwl bod Helfa yn well teitl, nes i feddwl, o ti'n Mae'n gwbod dda be', ma' iawn. Hel's yn t'mod Del jyst yn newid bach, ond ma' fe'n bwydo mewn iddo fe. Ma' gan y Delyth iawn, ma' ganddi hi fab o'r enw Cai, so ma' Cai wedi mynd yn dau yn y nofel, a t'mod so ie ond dyma be' fi'n neud yndyfe? Dyma be' fi'n neud, a fi'n Ie. siŵr taw dyma be' ti'n neud hefyd ar rhan fwyaf o awduron. Dwi yn cloddio y personol, a ag yn troi nhw mewn i rwbeth yym mwy ffantasi dwi'n Ie. ysgrifennu yn y diwedd dwi'n meddwl. Dwi'n gweld hynna'n llwyr, ti'n gwbo, 'dan ni gyd yn ca'l 'yn dylanwadu gin y petha sy'n digwydd i ni, boed hynny'n glir yn y Mm. llyfr 'dan ni'n sgwennu neu os 'dan ni dda iawn am disgeisio fo. Ond wedi deud hynna, ma' dy ddihurin di yn y nofel yma mor ofnadwy o ddrwg, a mae o'n un o'r cymeriada mwya, yym, sut fedrai ddeud? O'n i wir ofn o Llwyd, wsdi? Good. Fatha wel ia, ond mewn ffor t'wod, o'n i mewn ffor sy'n anodd i sgwennu, swn i'n dychmygu. Yym. T'wod lle o'n i'n teimlo sgennai ma' gennai dwi'n chwilio am empathi efo fo, fel ma' rywun efo bob cymeriad 'dan ni'n dod ar 'u traws nhw mewn bywyd go iawn, a mewn llenyddiaeth a mewn ffilm a be' bynnag, ac o'n i'n ffeindio fo'n anodd, yym, o'n i'n meddwl ma'r boi yn psychopath go Yndi. iawn, a Na na na'n ac o'n i wir yn teimlo'r ofn. So o le ma' hynna'n dod? A hefyd, wrth i chdi sgwennu cymeriad mor ofnadwy o disturbing, dyna 'di'r gair ydi fedri dim darllen y llyfr yma a cau o a mynd off a neud petha a cario ymlaen fatha bo' chdi ddim darllen o. T'mo' mae o'n cerddad efo chdi, dwi'n meddwl. Sud ma' creu cymeriad fel 'na a byw efo'r cymeriad yna tra ti'n sgwennu, sut ma' hynna yn effeithio
Llwyd Owen y dyn? Yym, wel ma' hwnna'n hyfryd i glywed 'c'os 'na'n union be' o'n i'n mynd am gyda'r cymeriad yma o'dd rhywun o'dd yn hollol wag o empathi. Ie. So t'mo' so hwnna yw'r fath o un o nodweddion amlyca psychopath reit yw diffyg Ie. empathi. So 'na lle o'n i'n dachre. Ond o ran yr ysbrydolieth i'r cymeriad so ma' fe'n dod o ddau gymeriad arall ffuglenol. So ti 'di gweld y ffilm Collateral? Na. Ffilm gan Michael Mann lle ma' Tom Cruise yn chware yn erbyn type ma' fe'n chware hitman sydd yn Oce. cymryd tacsi i wneud job a ma' fe'n mynd o un lle ma' fe'n mynd i fel 4 neu 5 stop i lladd pobol ar hyd y daith mewn un noson. So o'dd hwnna yn o'dd hwnna'n ffrydian yn 'ym mhen i yym t'mod beth odd yn myn' i ddigwydd i gymeriad Hel's ond wedyn ma' cymeriad Tom Cruise yn y ffilm wych yma gyda llaw yym Ie. t'mo' yn jyst dim empathi 'na ma' fe'n hollol wag tu ôl y llygaid a'r cymeriad arall yw Anton Chigurh o'r llyfyr a'r ffilm No Country for Old Men, y llyfyr Oh gan gosh, ie. beth yw enw fe? Dwi'm yn gwbod ar y reswm. Cormac McCarthy sori fi'n 'di anghofio fanna. A'r ffilm gan y brodyr Coen. Yym O'n i'm yn gwbo ma' Cormac McCarthy yn ie, ysgrifennu. so ti 'di gweld No Country for Old Men? Do, dwi No? wedi, o'n i'n ffindio hwnna reit Ie, debyg wel fatha ie, nath ond dysgu ond fi'n gallu nosweithia. fi'n gallu cofio teimlo'r un peth yn gwylio hwnna achos ma' Javier Bardem sydd yn chware y cymeriad Ie. a ma' fe yn gymeriad sydd ma' fe ar lwybr a do's 'na ddim gwyro oddi ar y llwybr yma tan bod y job wedi ca'l 'i wneud. A Ie. ag eto, dim byd tu ôl y llygaid, dim empathi Ie. a dyna t'mod dyna be' o'n i'n anelu at ag t'mo' teitl ail bennod y llyfyr yw Dim Gwlad i Hen Ddynion sydd yn deyrnged oer i Ah. No Country for Old Men. Ond ydi o t'mo' tra ti'n sgwennu fo, wyt ti'n ypsetio dy hun dipyn bach neu meddwl fatha, "O Yym sut nesh i greu hynna?" t'mo' be' y tro 'ma dim cymaint, ond yn y gorffennol ma' 'na ma' 'na olygfeydd a cymeriade wedi effeithio arno i o edrych nôl i Perthuffern a fi'n meddwl taw ti nath roi dyfyniad i Perthuffern hefyd so O, os ti'n cofio da. cymeriad o'r enw Matty Pool sydd yn lofrudd cyfresol sy'n lladd plant mewn twneli Yndw, ie. tanddearol o'dd e o'dd e'n effeithio arna i lot mwy yym Reit. na'r cymeriad yn y llyfyr yma. Ond na t'mod ond yn gyffredinol ydi ma'r hyn dwi'n ysgrifennu am yn sicir yn effeithio arna i yn y byd go iawn. Yn enwedig amser dwi yn gorfod so yn mynd nôl at Pyrthuffern so yn achos Matty Pool amser o'n i yn dod at fi'n gallu cofio dod at un golygfa neu pennod ganolog lle o'dd 'na yym ddelwedde o drais t'mo' rili tywyll Ie. a fi'n gallu cofio t'mo' o'n i methu yn gorfforol mynd at fy nesg Oh t'mo' gosh. Ie, am ie. o'n i'n rhoi e off o'n i'n ffeindio esgusodion i beidio gwneud a wedyn ar ôl ysgrifennu'r darn yna t'mo' fi'n gallu cofio o'n i jyst o'dd 'na gwmwl drosta i am ddyddie wedyn. Yym, A wedyn sut ymateb wt ti'n ca'l i'r elfen yna o dy waith ta? be' wrth ddarllenwyr? Ie. Wel t'mod yn anamal iawn dwi'n cael siarad gyda rhywun fel hyn amdano fe i fod yn onest. So dwi ddim yn gwbod ond t'mo' yym ma' 'na eirie yym sydd yn dod lan dro ar ôl tro i ddisgrifio fy ngwaith i a t'mo' ma' 'na siŵr o fod reswm hwnna. Ond o fynd nôl at Helfa yym ni yn ca'l ni yn ca'l y rheswm pam fod y deheurin fel ma' fe. A t'mo' ag eto fi'n trial peidio rhoi gormod o ma' hwnna yn Ie. yn wel ma' fe'n ar un llaw ma' fe'n eitha doniol on' ar llaw arall
ma' fe yn adlewyrchu pethe sydd yn digwydd yn y byd sydd ohoni heddiw gyda fel y t'mod yr incels yma a'r Ie. bobl y dynion sori dim pobol, dynion yma sydd yn edrych ar fenywod ag ar ferched fel petai nhw yn t'mo' yn Ie. ddinasyddion ail-ddosbarth fel petai. Criw Andrew Tate. Ie, ie, ie. Ynde. Oes y cocau bach. Ia, 'na chdi, dyna'n union ydyn nhw. Llwyd, o'n i'n meddwl wrth t'mo' baratoi a meddwl bo' ni'n mynd i ga'l y sgwrs yma, o'n i'n meddwl am pan nes di ryw fath o t'mo' ffrwydro ar y sîn lenyddol yng Nghymru am y tro cynta. A dwi'n cofio hyn yn glir iawn achos oedd o'n hollol newydd, a ma' dal yn teimlo i fi fatha bo' chdi yn herio confensiyna 'dan ni'm hyd yn oed yn sylweddoli bo' ginnan ni yn Gymraeg. Hmm. A wedyn efo ffawd cywilydd a chelwydda, t'mod o'n i'n teimlo fatha bo' hwnna 'di newid y tirwedd yn Gymraeg a bo' 'na lot o bobol fysa falle ddim wedi darllan llyfra' Cymraeg wedi wedyn troi at y llyfr yna a 'di me'wl, "O ia ma' 'na rwbath yma i fi." Sud ma' ca'l sylw fel 'na Yym, yn effeithio arnach chdi fel awdur newydd sbon? wel wel ma' ffawd cywilydd a chelwydde yn enghraifft reit ryfedd, achos do'dd dim syniad 'da fi wrth fynd ati i ysgrifennu'r nofel gynta 'na. O'n i ddim yn gwbod be' o'n i'n neud yw be' fi'n trial gweud. O'n i heb fod ar unrhyw gwrs yn nhŷ newydd, o'n i heb fod ar t'mod o'n i heb wneud gradd creadigol, ysgrifennu creadigol, o'n i heb 'yd yn o'd wneud t'mod lefel A Cymraeg. So Hmm. o'dd 'na jyst rwbeth ynddo fi a o'dd raid i fi ga'l e allan. Nes i dreial wel nes i ysgrifennu fel screenplay Ie. o'r enw Too Much Television i gychwyn a wedyn sylweddoli bod 'i'n rili anodd cynhyrchu ffilm. So cymryd elfenne o'r stori yna a'i throi hi'n nofel, a'r nofel t'mo' nath ddod ohoni o'dd ffawd cywilydd a chelwydde. Yym a t'mo' o'n i'n rhannu lifft i'r gwaith gyda awdures o'r enw Eirdgain Haf. Fi'n siŵr bo' ti 'di Ie. clywed am Eirdgain. Yndw, yndw Yym tad. a nes i roi'r nofel iddi hi, o'dd hwn nôl yn 2005 rhwbeth fel 'na siŵr o fod. Nes i roi'r nofel y drafft cynta o'n i 'di ysgrifennu iddi hi a mynd, "O t'mo' ti'n gallu darllen hwn a gweu' wrtho fi be' ti'n meddwl?" A nath hi ddarllen e chware teg iddi a nath hi fynd, "Ie sai'n sai'n rili'n gwbod shwt i ymateb i'r peth." Ond wedodd Eiddgain t'mod eto cyngor gwych nath hi ddweud, "Look, peth gore ti neud anfon hwn mewn yr Eisteddfod. T'mo' yn Ie. hollol anhysbys a dyma'r peth gore am gystadleuaeth rhyddieth yr Eisteddfod yw bod 'i yn be' ma' nw'n galw'n level playing field reit? Achos Ie. o'dd e'n hollol anhysbys. Nes i ddim ennill Daniel Owen yn 2006 ond t'mod ge- gath 'i sylw cadarnhaol iawn Ie. gan y beirniaid a o'dd hynny'n ddigon wedyn i fi allu pigo fy nghyhoeddwr a t'mod mynd gyda'r lolfa lle dwi dal yn fi 'di cyhoeddi pob llyfr trwy'r lolfa. Yym ond gyda ffawd cywilydd a chelwydde trafod y nofel yna, so ti'n gwbod hyn ond falle bod rhai o'r gwrandawyr ddim ond chi'n cyflwyno y rhyddieth i'r Eisteddfod yn mis Rhagfyr ar gyfer y Steddfod mis Mawrth. Sori mis Ie. Awst. So o'dd t'mo' beth yw wnna 9 mis neu beth bynnag gyda fi Yndi. a nath hwnna digwydd bod ar y pryd yna nes i ca'l tair slip disc yn fy nghefn a Oh gosh. ges i lawdrinieth a 6 mis off gwaith. O, ma'n bach. So yn lle jyst halio hi a t'mod watsio teli nes i ysgrifennu nofel arall a nes i ysgrifennu Ffydd Gobaith Cariad yn fy ngwely tra bo' fi'n yn adfer Gosh. ag yn gwella o'r llawdrinieth yna. So dath honna so dath dath
o'dd gen i ddwy nofel yn y bag yn barod i fynd erbyn bod yr un cynta yn ca'l sylw yn yr Eisteddfod. So, Ie. t'mod, so o'n i'n gallu o'n i'n o'n i'n gallu gweud wrth o Levi yn y Lolfa, t'mod, yn y cyfarfod cynta 'na, "O, os ti'n hoffi ffawd cywilydd a chylwyddau, be' ti'n rili'n hoffi ffydd gometh cariad, ma'n lot gwell." So t'mo' o'dd dwy nofel fyna'n barod i fynd, a t'mod fi'n proud o'r hyn nath ffawd cywilydd a chylwyddau i'r t'mo' i'r tirwedd llenyddol, achos Ie. fi yn fi 'di cl- fi dim bo fi 'di clywed lot o bobol, lot o awduron arall yn gweud bod be' nes i wedi ei agor drws iddyn nhw i falle fod yn Ie. mwy eofyn, yym, o ran be' ma' nw'n ysgrifennu. Ond nes i jyst anghofio am ffawd cywilydd a chylwyddau am 15 mlynedd. O'n i ddim eisie mynd nôl i edrych arno hi 'c'os o'n i'n ofnus beth o'dd fyna. Ie, Ag ie. er bod loads o bobol wedi gweutho fi dros y blynyddoedd taw dyna'i hoff nofel nhw, o'n Ie. i fel, bloody hell, ma'r bobol 'ma'n mental 'de. Achos achos o'n i'n gwbod o' 'na lot o bethe rili horrible yn y nofel yna. A ar ôl Oes, ond dyna oedd yn neud o'n wahanol hefyd ynde? O'dd hwnna'n rhan o'i Ie, hyd o. ti 'eb ail Sut ddarllen e. O wir? O, Dylswn i ti'n ail gwbod beth ddarllen o? ddigwyddodd reit, so ar ôl 15 mlynedd, nath BBC nath Radio Cymru neud, t'mod, ar un o'r sioe celf, sai'n gallu cofio beth oedd 'i enw 'i ar y O pryd, ie. nethon nhw ofyn i fi a Lowri Cook a sai'n gallu cofio cwpl o bobol arall ail ymweld â hi, ac do'n Reit. i heb mynd yn agos ati ers 15 mlynedd, ag es i nôl ag o'n i yn ie, o'n i'n iawn, o'dd e'n llawn, t'mo', mae'n misogynistic, byswn i'n gweud, a t'mo' o edrych nôl fi'n meddwl t'mo' ma'r cymeriad yn misogynistic. Ma' cymeriad Luke Ie. Swan yn casáu merched. Yym, dyw wnna ddim yn adlewyrchu shwt dwi'n gweld y byd, ond ie, fe'n eitha problematic, ond fi'n meddwl bo' 'na gysylltiade rhwng y cymeriad Luke Swan a'r cymeriad sydd yn Helfa, ac o'n i'n gallu mynd O nôl a ocê. falle defnyddio fath o y ffordd odd Luke yn gweld y byd i fwydo mewn i'r cymeriad yma. A Luke oedd y good Ma' hynna'n ofnadwy o ddiddorol. Achos dwi'n meddwl 'wan, t'mod ti'm yn gorfod licio'r arwr hmm, bron nag wyt? Ti jyst yn gorfod ca'l ryw fath o empathi efo fo. Ti'n gor'o' malio un ffor neu ie. llall be' sy'n digwydd iddo fo. Ond alla bod o'n ocê bod o'n misogynist achos O, o'dd e t'mo' jyst yn o'dd e ddim yn brofiad cadarnhaol iawn mynd nôl i ddarllen e. A fi'n meddwl bod y naid nes i o ffawd cywilydd a chelwyddau i ffydd gobaith cariad, 'chos ma' ffydd gobaith cariad, t'mo', ma' fe yn byswn i'n sefyll, t'mo', wrth hwnna hyd heddiw. Ma' 'na ie, mae yn nofel ond ma'r bwlch rhwng y ddwy nofel gynta 'na'n anferth byswn i'n gweud. A fel nofelydd, a ma' hwn definitely'n wir, wel, yn achos pob nofelydd, pob person creadigol, b- b- yy ma' chi'n treial gwella gyda pob peth newydd chi'n neud, reit? ie So siŵr. yn fy marn i, amser ma' rywun yn gweud, "O ie, t'mo' ffydd gobaith cariad yw fy hoff nofel neu ffawd cywilydd a chylwyddau." Fi'n mynd, "Na, fi 'di ysgrifennu 13 o nofelau gwell na 'ny." Ond wrth gwrs, do's dim rheolaeth gyda ni fel awduron Na, dros be' ma' pobol yn meddwl o'n gwaith dim ni. bibia nhw dim mwy Na, nagi? ma' fe'n Na. mynd, so t'mo' ni'n recordio hwn ar wthnos cyn bod Helfa'n dod allan, a t'mo' ar hyn o bryd fy nofel i yw hi. Ie. Ond t'mo' ma'n perthyn ychydig bach i ti. Ma' Alun Davies, yr awdur Alun Davies hefyd yn darllen hi, ma' fe'n yn mynd i fod yn cadeirio fy lansiad i, so ma' Meleri 'di darllen, falle bod Levi 'di ca'l pip, ond t'mo'. Felly sut ma'r darn yma'n teimlo i chdi ŵan? Lle ti 'di gorffan, ond 'di o ddim cweit allan yn y byd. Sut ma'n teimlo? T'mo' be', o'n i'n gobeithio bod y bocs o 10 nofel t'mo' ni'n ca'l fel comp, yn troi lan heddiw. Hwnna yw un o'r fath o y pethe mwya thrilling.
t'mo' 15 nofel mewn, ma' hwnna dal ma'r agor y bocs yna a Yn grêt, dal dywyll llwyd. y llyfyr yn dy law di a t'mo' ma' fe'n ma' fe'n foddhaol tu hwnt a ma' fe'n cyfiawnhau yr holl waith t'mod sy 'di mynd mewn iddo fe achos fel darllenwyr a t'mo' ma' hwn yn wir fel yn fy achos i fel rhywun sy'n caru gwylio ffilmie t'mo' ond 'na gyd chi'n gweld ar diwedd y dydd yw'r cynnyrch gorffenedig a fel Mm. ein darllenwyr ni ma' nw jyst yn gweld y llyfyr gorffenedig Ie. lle t'mo' ma' awduron fel ti a fi t'mo' ni 'di t'mo' fi wedi chwysu gwaed dros Ie. pob llyfyr yym A hefyd ti'n malio am dy gymeriada dwyt, yndw a'r byd ti 'di creu. ie. Felly ma' roid o allan i'r byd go iawn ac yn fatha mae o bron fatha judge me. O ma' fe'n terrifying. Ma' fe'n terrifying. Achos a fi'n gweud hwnna fel rhywun sydd yn t'mo' yn cydnabod ac yn hapus i gydnabod bod fy llyfrau i yn t'mo' fel Marmite. Dyw pawb ddim yn myn' i hoffi be' dwi'n ysgrifennu achos yr arddull, achos t'mod y cynnwys a dwi'n gwbod hynny a ma' hwnna'n fi'n hollol iawn gyda hynny ond hefyd Na, ond wyt ti'm yn meddwl fatha tasa chdi'n sgwennu'r math o beth ma' pawb me'wl sy ie, ie ma' wnna'n ocê. Sa hynna ddim gystal Na peth wedyn na sa? t'mo' ma' hwnna'n hunllef. Yndi. T'mo' ma' hwn yn mynd nôl at y pwynt un o'r pwyntie cynhara yw'r fy unig nod i gyda fy nofelau yw i jyst bachu a sugno fy narllenwyr mewn i'r stori a dim gadel nhw i fynd tan yr gair olaf. Cwestiwn mawr 'de, Ie go on. pam wyt ti'n sgwennu? O le ma' hyn 'di dod, yr ysfa yma i ddeud straeon ac i gyhoeddi nhw, i rannu nhw efo'r byd? Wel fi'n mynd i ofyn yr un peth i ti Ydi ar hwnna ôl i fi yna ateb. erioed? Yym fel sonies i jyst amser o'n i'n siarad am ffawd cywilydd a chelwydde o'n i'n treial ysgrifennu sgripts achos ffilm dwi'n caru gwylio ffilmiau a dyna oedd y freuddwyd wreiddiol oedd ysgrifennu jyst neud e fy hunan, neud popeth yn hunan achos Ie. dwi'n ffeind ma'n gweithio gyda pobl arall yn annoying. Ond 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 o ran so t- o ran y cyfrwng, o'n i'n ysgrifennu sgript, fi 'di ysgrifennu nifer o ffilmie byrion, nes i treial ysgrifennu feature length t'mo' Ie. t'mo' amser o'n i'n 22, 23 t'mod dim clem 'da fi beth odd i'n neud nesa gyda fe. A wedyn sylweddoli ma' wnna'n yeah, that's not not gonna happen mate. So Ie. newid cyfrwng, a fi'n meddwl trwy newid y cyfrwng i ysgrifennu rhyddieth a nofele, nes i ffeindio fy llais. Yym, a fel o'n i'n gweud, nes i ysgrifennu 2 nofel cyn bod unryw beth yn ca'l 'i gyhoeddi. So t'mo' o'dd e'n o'dd e'n edrych ma' pobol yn galw fi'n doreithog, ond y gwir yw t'mo' o'dd 2 yn y bag ag un arall Ie. bron a gorffen cyn bo' fi 'di cyhoeddi'r gynta. Yym, Felly wyt ti'n gweld dy waith fel ffilm yn dy ben fel o ti'n heb sgwennu? os. Heb os. Ie. A fi'n t'mo' ag eto ma' hwnna'n rwbeth yym dwi yn clywed amser dwi yn siarad gyda pobl sydd t'mo' sy wedi mwynhau fy ngwaith i. Yym bo' nw y gair yw ma' fe'n cinematic iawn on'd yw e? Ie, A yndi, ma' wir. ie t'mo' amser dwi'n ysgrifennu golygfa neu pennod neu t'mo' be' bynnag, dim bo' fi'n storyboardo hi, ond Ie. as in yn weledol, ond ie, dwi'n torri pob rhan o'r o beth dwi eisie ysgrifennu i lawr t'mo' mewn fel pwyntie bwled. A ma' reit ma' hwnna'n digwydd gynta wedyn fi'n mynd fyna a ag yn fy mhen i ma' fe yn cinematic ma' fe yn t'mo' delwedde, dwi'n gweld e. Felly pan Ia. ti'n cynllunio efo pwyntiau bwled fela, a ti'n cynllunio'r holl nofel cyn bo' chdi'n dechra neu Yndw. Yndw. Dwi waw. wastad
wedi gyda os t'mo' eto nôl i'r cychwyn, nôl at ffawd cywir a chelwydd. Fi'n difaru'r teitl yna am so fi'n gorffod ail-adrodd e trwy'r amser. Newn ni jyst gweud ffawd. Ysgrifennu ffawd, t'mo' nes i daflu popeth, absolutely pob syniad o'dd yn dod i'm mhen i, o'n i'n taflu fe at y stori yna. A t'mo' mae yn t'mo' mae'n afreolus o nofel. Ma' 'na lot o syniade ynddi hi, rhai da, rhai drwg a rhai hyll. Ond wedyn t'mod wrth bo' ti'n yn magu profiad, yym, fel awdur, ti'n dod i ymddiried yn dy hunan yn fwy ag yn Ie. dibynnu llai wedyn ar y cues. So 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 dyw fy nghenlluniau falle ddim mor cynhwysfawr heddiw ag o'dd e 15 mlynedd yn ôl, ond ma' hynny jyst achos profiad a'r hunan Ie. gred sy'n dod gyda hynny. Felly ma'r nofel newydd 'ma, Helfa, ma' hi'n drydedd o drioleg. Be' sy nesa? Dwi'n gwbo bo' hyn yn gwestiwn rhyfedd achos dydi Helfa ddim allan tra Ie. 'dan ni'n ga'l y sgwrs yma. Ond be' sy nesa? Wyt ti'n aros yng ngerddi Hwyan yr, lleoliad ma' ti 'di greu mor fendigedig? Ma'n anodd, dianc o erddi hwyan i fi, erbyn hyn. T'mo' fi'n me'wl y wel actually t'mo' cer nôl i Iaith y Nefoedd yn 2019 o'dd honna'n ddim yn gerddi hwyan, ond ie, yn gerddi hwyan dwi 'di bod, yn byw a bod yn lenyddol ers sbel nawr a By so hwn yw'r seithfed yng cyfres gerddi hwyan os ti eisie, ond Ocê. ond a dwi'n myn' i t'mo' do's 'na ddim gwreiddioldeb yn y byd yma Manon, er bo' ni'n hoffi esgus bo' ni gyd yn wreiddiol, ond O yym dwi 'di dysgu ynys blynyddoedd mawr 'lly. ond gyda gerddi hwyan, so dath y syniad am gerddi hwyan wrth awdur o'r enw Ed McBain, un o awduron yym fel crime thrillers mwyaf ail hanner y ganrif ddwetha. Nath e ysgrifennu os nad mwy na 100, ddim yn bell off 100 o nofele, a nath e ysgrifennu tua 60 rhwng 60 a 70 nofel, yn ei gyfres am yr 87th Precinct, sef adran detectives ffuglenol mewn, dinas o'r enw Isola yw jyst enw arall ar New York. So Reit. nes i jyst dwyn y syniad wrtho fe yn llwyr. So yn 'i nofele fe, ma' 'na yn yr un cynta ma' 'na t'mo' ma' gyda ti gymeriade sy'n ganolog i'r stori, a ma' gyda ti gymeriade ymylol, a wedyn falle yn y nofel nesa ma'r cymeriade ymylol wedi dod yn ganolog a ma'r t'mo' so dros 60 o nofele odd e'n gallu cyflwyno cymeriade newydd, ond cadw Hmm. at olygfeydd a lleoliade cyfarwydd. Ac o'n i'n me'wl bo' hwnna jyst yn syniad mor dda achos er bo' fi'n ffan o gyfresi, t'mo' gwed rebus neu be' bynnag, Ie. do'n i ddim eisie jyst, yym, adrodd stori am yr un cymeriad, canolog bob tro, achos o'n i jyst yn me'wl, wel gallai ddim cynnal hynny yn hir. So Ie. gyda ma' gerddi hwyan yn rhoi cyfle i fi i t'mo' gyda t'mo' so nath Sally Morris reit, so ma' Sally Morris nath hi ddachre yn Pyrth Uffern, nath hi snogo Roland Price y prif gymeriad yn hwnna yn y dafarn Un Nos, a o'dd hi mewn cwpwl o olygfeydd yn tŷ y ferch odd wedi mynd ar goll, a o'dd hi mewn uniform t'mo' ar ddechrau 'i gyrfa Ocê. hi. So hwn yw'r so er Ti'n taw dilyn ie, so hwn yw'r oll bobl. pedwerydd llyfyr ma' Sally 'di bod yn, ond t'mo' erbyn hyn mae hi yn dringo'r ysgol yrfaol, t'mod ti'n Do, mae 'di bod drwyddi yndi, creduran. ond nes i neud yr un peth gyda cymeriad Danny Finch. So o'dd Danny Finch yn Mr Blythe ag yn Heulfan cyn dod yn brif gymeriad yn Taffia. So t'mo' so dwi'n hoffi hynny.
Ie. So ti'n gofyn Cysylltiad beth yna ynde? nesaf, fi yn aros yn gerddi hwyan, ond yn y nofel nesa, dwi'n adrodd stori sydd do's 'na ddim heddlu yn myn' i fod yn y stori, neu ar hyn o O, bryd do's dim heddlu yn y ocê. stori. Mae'n stori am deulu sydd yn byw yn gerddi hwyan, teulu dodgy wrth gwrs, ond so falle bydd rhaid i'r Tydyn nhw heddlu i gyd? wel, fel ma' Hel's yn dweud yn Helfa, ma' pawb yn dodgy yn yr hen fyd 'ma. Ma'n wir, ma'n wir. Amen. Llwyd, mae 'di bod yn bleser llwyr cael sgwrs efo chdi. A t'mo' be'? Ma' gynna i rester o gwestiyna dwi eto i ofyn i chdi, ond dwi'm yn meddwl bo' gynnon ni amser. Felly tro nesa, y nofel nesa gawn ni sgwrs arall. Lyfli. A fyddai'n gallu gofyn yr holl gwestiyna eryll i Cadw chdi. Ond cadw fe. diolch o galon, llongyfarchiadau mawr, achos ma' rai' fi ddeud, fel dwi deud, dwi'n ffan mawr o dy waith di ers blynyddoedd mawr, ond ma' rai' fi ddeud ma' Helfa ydi fy ffefryn hyd yn hyn. O, diolch fil i ti, Manon, ma' hwnna'n meddwl cymaint i fi. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.